Kumanwa na ngusanĩsyo na mwĩtũũkano mũvyũ wa ndeto ũla ũendee kũkũsĩĩwa katĩ wa atongoi ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na kĩla kya UDA, amwe ma ene ianda na atongoi kuma Ũkamba wa Masakũ na Mavoko nĩmakũlya Mũsumbĩ William Ruto alikĩlĩĩle katĩ na kũmina ivathũkany'o isu. Ũthũ nĩwonekie mĩtũkĩ nthĩnĩ wa ndambũka ya atongoi ma kuma syamanĩ ii syelĩ vaa Ũkamba, vala nake mũtongoi wa kyama kya NLP, Augustus Kyalo Mũli, waweta kana kyama kyake kĩ na yanya ĩseo ya kũsinda kĩvĩla kya Mumbuni North kumanwa na ngusanĩsyo isu. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Kumana na ngusanĩsyo isu ila syendee na ũkũsĩĩwa katĩ wa kyama kya UDA na kĩla kya Maendeleo Chap Chap, yu ene nthĩ aa ũndũ ũmwe na atongoi mekũlya vethĩwe na wĩw'ano, mewete kana ta mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte kũneena na wasya ũmwe. Twĩkũlya atongoi maitũ moke vamwe nũndũ makwatene nĩw'o Ũkamba witũ ũtonya kũthi na mbee. Twĩkũlya mũsumbĩ nũndũ nĩwe ĩthe wa andũ aa onthe. UDA na Chap Chap onthe me katika coalition ya Kenya Kwanza. So, these are just siblings maĩle kũthũkũma me o yĩmwe. Ekalya atongoi aa nthĩ na aitata kwĩkĩa ũĩ na kwĩkĩa kumya mũaanĩko katĩ kamo nĩ kana methe matonya kũthũkũma ĩmwe, kana Ũkamba witũ ũthi na mbee. Ũlya president e vala wĩ, atonya ũmeta vamwe nĩ syana syake syonthe. Na vai ũmwe twasya nĩ mũthũku na ũla ũngĩ mũseo, lakini tĩĩtha tĩenda ete syana vamwe na aitavya katika syana ii syakwa mwĩ inyw'onthe. Nyie nĩngũmũnea kĩla mũndũ ena vata ũla wake. Mũtũa nĩ CS, naku wĩ wa ngalĩko ya Kibwezi, naku wĩ vana. We cannot succeed as leaders when we are cutting others. That is not how we grow. Tũgroya na kũembraceana na tũisindanĩa kĩwanzanĩ na Kenya tũkampeinĩa ũvoo wa demokrasia. Na ĩsu nĩ democracy. Ĩkũlyo kwa mũsumbĩ nĩ atĩĩ, mũsumbĩ no wĩta syana ii syonthe nĩ syaku? Na kyama ũmwe witũ wasya, mata ma ũathimo mayumaa kelĩ. Na ũndũ wamũathimie Kawaya, ĩta aa angĩ ũmaelesye ĩ, w'o share yoo na ũathimo woo ũvikĩte va vala ũĩ? NLP! Maendeleo kote! Kũngĩ nakw'o kyama kya NLP nĩkyalũmĩlye kana kĩna mwanya mũnene wa kũsinda kĩvĩla kyu kya MCA nthĩnĩ wa ũnyuvani ũsu mũnini ũvanĩĩwe kũtwaĩwa Mumbuni North, maiweta kana ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩĩwa katĩ wa kyama kya UDA na kĩla kya Maendeleo Chap Chap nĩkĩũnenga ũthei syama ila ingĩ ila siũngamĩtye ateti kwosa kĩvĩla kyu. And we are happy to present today four candidates. National Liberal Party represents the silent majority. National Liberal Party represents the alternative voice in this country. Sisi kama chama hatuungi mkono opposition, hatuungi mkono one term ama two term. Sisi tuna represent the silent majority in this country ambao wanaona kama wananyanyaswa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.